I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Pierwszy list do Koryntian. To, co mam, to, co się zdarzyło nam, to pachnący chlebem dom z roześmianą buzią twą. To, co mam, to, co się zdarzyło nam, twój policzek, kiedy mróz na pierzynie wielkiej wóz. Niech mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Tyle się nigdy nie skończyło, to wszystko, co od ciebie mam. Mówią, że to nie jest miłość, nie, że się tylko zdaje im, że dawno już przegrali z losem złym. Mówią, że już nie, mówią, że to wszystko skończy się, wspólne radowanie byle czym, tak że on nie myślał ponownie. To, co mam, to, co się zdarzyło nam, całe Tatry wzdłuż i wszerz, tęcza wstążki, kiedy deszcz. To, co mam,